Бу биһиги Екатерина Гурьевна Турантаева, Гурий бу эмчит төрөппүт кыыһа, ону бу быыстапка үлэтин ыыта турар, ону бэйэ кырдык бисиэннэрэ көдөһө хайын. Этиллибитин курдук мин Екатерина Гурьевна Турантаева диэммин. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ бииргэ төрөөбүт алтыабыт. Ол алта оҕоттон мин үһүс оҕобун, кыргыттарга кырабын. Бу выставканы выставка проега идеята Татьяна Афанасьевна Гоголева оҕо теле Хотугу суос оҕо теле радиоакадемия дириэктэрэ уонна бу бу выставканы туруордулар биһиги бэйэбит Бээрийэбит төрөөбүт Бээрийэбит олохтоох библиотекатын библиотекатын иһинэн үлэлиир музей салайааччы Васильева Туяра Антоновна Манна биһиги уонна материалларын үгүс өттүн биһи бэйэбит дьиэ кэргэн архивыттан ылыллар. Бу бастакы стендэҕэ эһи көрөҕүт бу биһи аҕабытыгар кэлэн барбыт элбэх эмтэммит улахан спортсменнар кытта түстэ хаартыскалара бааллар. Манна көрөҕүт эһиги Алина Кабаева олимпийскай чемпионка, ким Ирина Чащина, Лейсан Утяшева уонна биһи бэйэбит гимнастка кыыспыт Виолетта Иванова. Бу кыргыттар хайдах бу улахан кыргыттар манна кэлэн барбыттара диир буоллахха, бу аан бастаан Виолетта Иванова кэлэн эмтэммитэ. Бу кыргыттар бары Россия олимпийскай хамаандатыгар Ирина Винерга бииргэ дьарыктанар кэмнэрэ этэ, ол оччолорго. Онно бу Виолетта Иванова үчүгэй буолбутун кэннэ үчүгэй буолан тиийбитигэр бу кыргыттар интэриэһиргээннэр эмиэ бэйэлэрэ улахан травмалардаах, эчэйиилэрдээх буоланнар Министерство спорта нөҥүө кэпсэтиннэрэннэр манна кэлбиттэрэ. Мин бу Лейсан Утяшеваҕа тохтуохпун баҕарабын. Бу Лейсан Утяшева маннык биһи аҕабыт эрэмтэнэ кэлэригэр тобугар наһаа улахан эчэйиилээх этэ. Ол иннигэр кини омук сирдэригэр хас даҕаны эмиэ эпэрээссийэ бөҕөтүн ааспыт кыыс. Кини манна кэлэригэр баттыгынан сылдьар этэ, атаҕа кыайан токуруйбат этэ, улахан тугунан корсетынан хаама сылдьар этэ. Ону ол олох паникалаан санаата түһэн улахан спортан уже бүттүм бардым диэн уонна кини бурдук диэбитэ мин кини кытта били аҕабын арыаллыһы дьэмэ кэпсэтэбин ону кэпсэппиппэр бурдук диэбитэ я уже никому не нужная все от меня отвернулись диэн ону мин кинини хайдах оннук буолуоҕай холобура улахан спорка төннүбэтэҕин иһинэн тренер да быһыытынан үлэлиэххин сөп буолуо диэн диэбиппэр кини бурдук диэбитэ У меня даже нормального школьного образования нету диэн. Ону мин билимэс хайдах оннук буоллаҕа диэмин ыйыппыппар кини ол туох диэн этэр. Били постоянно сбордарга сылдьаллар, инньэ гынаннар били оскуола үөрэҕин кинилэр сөптөөхтүк толору ылбаттар эбит. Сөп аны манна ол ол кэнниттэн бу кыыс оруобуна биир ый буолан баран тренердэрин Ирина Винер юбилейнай кэнсиэригэр онно тиийэн үҥкүүлээбитэ. Сөп. Онтон бу тугу көрдөххө истиэндэҕэ бу улахан киһи турар, бу сылабаар турар, бу сылабаарынан бу сылабаар бу дьэ хаартыскаҕа эмиэ көстөр. Онно бу көрүөххүтүн сөп биһи аҕабыт эмиэ кырата уох киһи, бу киһи өссө уһун киһи. Бу Союз саҕана ССК баскетболга хамаандатын омук сиригэр таххыбытыгар күрэхтэһэ таххыбыт бириэмэтэр кинилэри бу хамаанданы олоччу барыларын атырабы гыналлар. Ол онно бу киһи ис органнарыгар улахан аһааҕырыыны ылар уонна ол онтукатын кэлин эмтэнэн барбыта. Бу сыыска нуччалар нуччалар сыыска баскетбол хамаата Россия. Ото уруккуларга Сэбиэскэй Союз буоллаҕа дии. Аха. Онтон манна бу хаартыскаҕа көрөҕүт билиҥҥи билигин үлэлии олорор бэйэбит спорт министрбит Леонид Николаевич Спиридонов тренеринээн Будимир Григорьевич тураллар ити аҕабытын кытта ити Леонид Николаевич туохха баран ровно международный чемпионатка бараары барара биир иллэ хаалбытын кэнниттэн тахсаннар бу күнү тостубут ойоҕоһун оҥотторон бараннар Леонид Николаевич онно ол чемпионатка баран ситиһиилээхтик кыттан кэлбитэ. Бу сылабаар туһунан салгыы кэпсиир буоллахпына бу биир буттаах ол эбэтэр 16 литрэлээх сылабаар. Бу сылабаары биһи Сылдьар киһи элбэҕэ бэрт буолан күҥҥэ биэстэ-алтата кутабын. Ону таһынан электрическэй чаанньыгынан игин, гааска чаанньыгынан игин куруук тохтуур этибит. Сөп, аны бу манна быыстапкаҕа бу улуустааҕы библиотека таҥан таһаарбыт брошюратын көрөҕүт. Бу брошюраҕа биһи аҕабыт туһунан наҕараадаларын туһунан дьаһаллар бааллар, хаһыаттартан киирбит статьялар бааллар уонна ону бу туохха бу паапкаҕа эмиэ туспа бу хаһыаттарга киирбит корреспонденция барыта барыта баар сөп онтон бу маны мен картык ыйтан ылымыры бу колоро дьэ Леся Начашева дьэ ол эмтэнэр кэмиэ хайдах этэй? Эмтэнии кэмигэр төһө маннык ыарыыланалларый, хайыыларый этэй? Оттон уопсайынан биһи аҕабыт точечнай массааһыгын үчүгэйдик кыайа тутар этэ. Биотогунан да күүскэ туттар этинэн точечнай массаас уопсайынан ыарыылаах буолар. Ити эчэйии ити эчэйиини иһин биир оннугар чөлүгэр түһэрэргэ иҥиири иҥиир ыарыыта тустубуттааҕар быдан ыарыылаах буолар. Уонна ити ютубка даҕаны видео баар. Биһи аҕабыт өлбүтүн кэнниттэн түөрдэх хонугар ол онно суох буолбута түөрдэх хонугар НВК-ҕа передача тахсыбыта. Анаан таһааттарбыппыт. Били дьон наһаа соһуйбута, итэҕэйбэтэхтэрэ. Уонна куруук ыйыталлар этэ бу кыргыттар кэлэ сылдьыбыттара чахчы кырдьык түгэн диэннэр. Инньэ гынан биһи семейнай архыыппытыттан бу ити видеоны таһаарбыппытын ютубка тахсыбыта билигин онно көрүөххүтүн сөп кыргыттар фрагменнарын эмиэ. Сөп. Онтон бу кэнники өттүгэр көрдөххүтүнэ бу бу үс ыскаапка биһи аҕабыт наҕараадалара бааллар. Бу наҕараадаларга биһи аҕабыт саамай саамай убаастыыр сыаналыыр наҕараадата бу Сталин төбөлөөх мэтээл сытар сытар ити бастакы мэтээл. Биһи аҕабыт бэйэтэ кыанар игин кырын оҕо эрдэҕиттэн кыанар игин эбит. Инньэ гынан кини бэйэтэ 109 сыллаах төрүөх. Ону оҕо оҕо киһи да буоллар кинини били кыанар игин киһи буолан улахан дьону кытта тэҥҥэ ити ааллаах күҥҥэ таһаҕаска игин сырытынарбыттар эбит сөп. Аны биһи аҕабыт Руслан айылҕатын айдарыылаах, дьоҕурдаах киһи барытыгар дьоҕурдаах дииллэрин мин сөп олох сөбүлэһэбин. Кини холобура тиэхиньикэ кыра саппаастарын игин урукку бириэмэҕэ баҕардын да саппааһа кыайан хантан да булан ылбаккын инньэ гынан кыаллар буоллаҕына төһө кыалларынан бэйэтэ чэпчиэн оҥорон оҥорор этэ тиэхиньикэтин сүүрдэр этэ. Аны бу көрөҕүт бу үс тууйас бар Бу тууйастары биһи аҕабыт бэйэтэ оҥорбут тууйастара, оҥоһуулара барыта үһүөннэрин кинэ тус-туһунан. Көрөргүт курдук бу тууйастары тууйастарга биһиги от кэмигэр куруук арыы игин куттаммыт иччиһэ чэрдибит бу маннык туос тууйастарга аһылык буорту буолбат олох. Сөп, аһайба кутуйбат, күүрбэт. Аны бу бу иистэнэр таллаах иһит матаарчах турар, бу, бу биһи аҕабыт хос-хос эбээтин сүктэн кэлбит иһитэ турар. Аны бу манна бу Көрөҕүт, бу эбээбит туттубут иһиттэрэ чабычахтар тураллар. Бу чабычахтар урукку балаҕаҥҥа оттон туох буолуо, миэстэ да суох аҕыйах буоларын быһыытынан бу чабычахтар үчүгэй бааты матрешкалар курдук бэйэлэр ис истэригэр киирэн хаалаллар. Сөп? Уонна бу күннээҕи туттар иһиттэр мээнэ буоллун хаалын диэн оҥорботтор эбит. Кинилэр даже бу сииктэрин барытын көрөргүт курдук барыта тус-туһунан кыраһыабайдык сиэдэрэйдээн оҥорботтор эбит. Сөп? Аны бу аҕабыт туһунан кинигэ 16 сыллаахха тахсыбыта. Бу кинигэни Чурапчы Болтоҥотуттан Болтоҥотун киһитэ Егор Куртузов суруйбута, мин бэйэм редактордаабытым. Бу кинигэҕэ биһиги аҕабыт бэйэтин туга хайдах кэпсээбитинэн тыла-өһө барыта оннук киирбитэ. Аны кини урукку тыллар игин саха тылын уопсайынан үчүгэйдик билэр киһи буолан киниэхэ Багдарын Сүлбэ хаста да сылдьыбыта. Ол туоһутунан кини о Багдарын Сүлбэ бэйэтин кинигэлэригэр хас да кинигэҕэ биһи аҕабыт кэпсээбит били сирдэр сир-дойду ааттарын быһаарыыларын эппитэ хас да Багдарын Сүлбэ хас да кинигэтигэр баар. Аны Бу биһи аҕабытыгар элбэх салайааччылар ынчалларыттан олортон мин ааттаттан баҕарар Михаил саха сахалар биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев биһи аҕабытын бастаан куоракка көрсүбүтэ анаан-минээн онтон ол кэнниттэн аҕыйах сыл буолан баран Уус Алдаҥҥа Бээрийэҕэ тахсан эмиэ кэпсэтэ сылдьыбыта анаан-минээн көрсүбүтэ. Аны манна бу көрөҕүт бу Афанасий Осипов уруһуйа турар. Ааһа. Аны тугун бүүһүн буллаҕына сахалартан бастакы скульптор дьахтар Винокурова Евгения Николаевна оҥорбута. Сөп, аны бу витринаҕа көрөбүт, бу биһи аҕабыт төрөөбүтүн туһун туоһулуур свидетельствете. Тохсунньу эһэтти күнү 29 сылдьан. Онтон бу үөһэ сытар удостоверение бу саха норуотун эмчитин саамай үрдүк түһүлгэ эмчитэ, ахсыс түһүлгэ эмчитэ диэн туоһулуур туох удостоверениетар. Онтон бу икки свидетельство диэн Международная ассоциация народной медицины при ЮНЕСКО диэн эмиэ кини норуот эмчитэ буоларын туоһулуур свидетельство атар. Сөп. Аны биһи аҕабыт сааһын тухары Лесковка үлэлээбитэ. Инньэ гынан кини личное дело табылатар, трудовое эмиэ баар. Сөп. Манна көрөҕүт бу Михаил Ефимович, Михаил Николаевич Готовцевтыын Дальний Востокка бастакы Россия үлэҕэ геройун хаартыската баар. Кинилэр наһаа табаарыстыылар этэ, куруук дьээбэлэһэллэр, кэпсэтэллэр этэ. Онтон бу кэннибитэр баар истиэндэҕэ бу биһи аҕабытыгар кэлэн барбыт кэм дьоннор. Эмтэммит дьоннор туохтар эмтэммит, кэпскэлэн кэпсэппит, алтыспыт дьоннор бэйэлэрэ автографтаан бэлэхтээбит кинигэлэрэ бааллар. Манна бааллар Михаил Ефимович Николаев бэйэтэ бэлэхтээбит кинигэтэ, Александр Костюкуневич автографтаах кинигэлэр бааллар. Манна бааллар Десяткин кинигэтэ, манна бааллар араас суруйааччылар итиннэ Наталья Ивановна Харлампьева киэнэ, Сиэн Кынат бэлэхтээбит кинигэтэ, Семен Руфов бэлэхтээбит кинигэтэ, манна баар сахалартан бастакы проктологияҕа доктор медицинских наук Алкавиад Исидорович Иванов бэлэхтээбит кинигэтэ баар. Аны бу манна бааллар биһиэхэ бу кинигэлэргэ эттэхпинэ, бу биһи аҕабыт туһунан тахсыбыт кинигэлэртэн олох аҕыйах кинигэни уурдубут. Бу манна өссө баар бу Учебник ахсыс класс учебнига Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын култуурата диэн учебник бар. Бу Багдырын Сүлбэ кинигэтэ бу биир кинигэтэ турар сэ. Бу манна бу Чашкин баар, Никон баар, биһэҕэбит баар. Бу кинилэр бу манна мээнэҕэ бу үһүөн биир туохха страницаҕа киирбэтэхтэрэ. Кинилэр тугунан дьахтар аймаҕынан аймахтыылар. Сөп. Ону ыйытар этибит аҕабытыттан тоҕо хайдах маннык аймахтыыбытый кини маннык быһаарар этэ. Урукку бириэмэҕэ били уруукаһыы аймахтаһыы тахсарба бэйэбит тахсааммыт аҕыйахта сахалар инньэ гынаннар холобура атын улуустан киһи дьахтар сүгүннэрин аҕалаллар буоллаҕа дии хаан уларытаннар. Ол иһин дьэ онно бу кинилэр туохтара анараа дьахталлар оннук баран хаалбыттар эбит. Аны манна бу түөрт журнал ыталлар. Балачча сырыны туохтаабыт үлэлээбит журналлар ыталлар, бу түөрт журналлар. Бу журналлар тастарынан өссө чараас кыра тэтэрээттэр эмиэ бааллар. Хороҕо даже лиискэ оҥоруллубут испииһэктэр бааллар. Бу журналлары биһи ийэбит суруйар этэ, толорор этэ. Бу журналга бу хаһан, ким, төһө саастаах, хантан, туох ыарыылаах кэлбитэ Кэлбитэ суруллар. Хомойуох иһин манна били ийэбит түбүгэ наһаа элбэх буолан, наһаа элбэх киһини суруйбакка хаалаахтаабыт эбит. Ол курдук холобура бу француз репортера, репортера бар, кэлэн барбыт. Бу кини хаһан кэлбитэ даатата хаартыска кэннигэр баарын баар эрээри, ол даатанан итини ол чугас даататыгар даҕаны бу француз репортер журналга уһуруллубакка хаалбыт. Аата уһуруллубакка хаалбыта. Репортер буолла. Репортер диэн ааһа. Хаартыскатын кэннигэр оннук суруктаах. Биһиги аҕабыт эрэ француз репортерун таһынан өссө Японияттан эмиэ кэлэ сылдьыбыта биир улахан учуонай дьахтар. Ол кэлэн барбытын туһунан английскайдыы уонна нууччалыы уһуллубут улахан научнай журналга суруйбута статьятын биһи эмиэ булбуппут баар Такака Эримото диэн учуонай дьахтар кэлэн барбыта. Ааһа. Аны биһи аҕабытыгар элбэх айылҕатын айдарылаахтар кэлэллэр этэ. Бу выставкаҕа Клавдия Ильинична Максимова Сайыына Нукуту түспэх хаартыската уонна Эдьиий Дора Нукуту түспэх хаартыската баар. Аны биһи аҕабытыгар элбэх баҕайы билигин үлэлии сылдьар туохтар эмчиттэр игин кэлэн кэлэн барбыттара. Ону холобура били эмчиттэргэ бастаан тахсалларыгар били эттэтиигин диэн бар дии. Оннук курдук ол эттэтии арааһынайдаан киирэн сөп бу эмтиир дьоҥҥо. Ону бу ыалдьыбыт дьоннор, холобура эттэтин ыалдьыбыт дьоннор балыыһаҕа сылдьаннар көрдөрөллөр, эмтэнэ сатыыллар, туохтара да биллибэт, хайдах балыыһаттан кэлэн туһамматтар. Ону ол кэлэн били аҕабытыгар көрдөрдөхтөрүнэ били айылҕаттан айыллыбыт били ол эмтииригин чоҕурдара тахсаары оннук эттэтэ сылдьар дьоннор буоллаҕа дии. Онтукайдарын аҕабыт улатан биэрэн бэйэлэрэ маннык аһыллан арыллан үлэлии сылдьар дьоннор элбэхтэр. Аны биһи ол аҕабыт барбытын аҕабыт аҕабыт барбытын кэнниттэн холобура ол эмчиттэр билигин элбэх киһиттэн биһистэбит. Убайбыт баран хаалан биһи наһаа тулаайахсыйдыбыт дииллэр. Онтон оннук да курдук. Аны аҕабыт эппитин курдук айылҕаттан талааннаах талааннаах, дьоҕурдаах дьоҕурдаах. Кини бу тимир тимир быһа тимирдэн эмиэ кытта дьарыгырар этэ, урукку өттүгэр ону быһах иҥин барытын бэйэтэ охсор этэ. Ону бу Мандар Уус Моҕол ураһан тигиитигэр онно үлэлэһэ сылдьан ити кэлэн анаан-минээн эмиэ кэпсэтэн барбыта. Сөп. Маны бүттүүн таҕыстахпытына манна аҕабыт аҕабыт төрүччүтэ бар. Төрүччүтэ бу, бу төрүччүнү буоллаҕына Марк Петрович Григорьев Күнкэбээйи киһитэ бэйэтэ математическай наука кандидата, СНФУ преподавателэ. Кини бииргэ төрөөбүттэригин элбэх киһи кэлэн биһи аҕабыт эрэмтэммиттэрэ. Инньэ гынан кини махтанан диэххэ. махтал бу маннык бу архыыпка олорон элбэхтэ хасыһан биһиги бу аҕабыт төрүччүтүн кини бу сүрүннээн оҥорон биэрбитэ. Архыып материалыгар олоҕуран. Бэйэтэ бу аата бу иһитэр Бу 1965 сылтан саҕалаан. Ити сыллартан саҕалаан ити Онтон бу истиэндэҕэ биһи аҕабыт дьонноро, төрөппүттэрэ. Аҕата Турантаев Иван Семенович адрес диэн сахаларга бастакы үөрэхтээхтэртэн эмиэ биирдэрэ. Кини учуутал этэ. Учуутал курсугар үөрэнэригэр кини генерал Перетусовтаах айын кытта бииргэ үөрэммитэ. Ону туоһулуурба хаартыскалара баар. Ол ону онно үөрэммит бу эһээбит личнэй дьыалата онно үөрэммит испииһэктэр игин барыта баар. Манна биһи эһээбит буоллаҕына туохха ити ол репрессия кэмигэр үстэ хаайылла сылдьыбыт киһи. Онно биир хаайыытыгар киниэх тутуллан хаайыыга олоруутугар город Татарск диэҥҥэ олорон ссылкаҕа ыытыллар. Ол онно Татарскайга барааччан трудно воспитуемай оҕолор, мөлтөх иитиллээх оҕолор дьэ бэрээдэгэ суох оҕолор кылаастарыгар кини кылаастарын киниэхэ биэрэллэр. Ол онно бу оҕолор истэригэр Малиновскай генерал оҕото диэн баар эбит сөп. Ону Малиновскай кэргэниттэн махтал сурук эмиэ баар эһээбит кэлбит. Аны ол тоҕо аха онтон биир хаайытыгар буолла ити Байкаловтаах айын кытта бэттэх бу Дьокуускайга хаайыыга сөп. Аны бу ото хаайыыга киирэргэ орто төрүөт буолбута буолуо кини бастатан туран үөрэхтээх киһи. Иккиһинэн буоллаҕына кини туга Ойуунускайы кытта аймахтыы. Бу эһээбит бииргэ төрөөбүт эдьиийин кыыһа Ойуунускай быраатын кэргэнэ, Уйбаан кэргэнэ этэ. Сөп. Инньэ гынан аны бу, бу эһээбит тугар эһээбит Ойуунускайдааҕы кытта үчүгэйдик алтыспыта, аймах да быһыытынан ол үөрэхтээх киһи буоларын да быһыытынан бу эһээбит личнэй дьыалатыгар Ойуунускай бэйэтэ буочарынан суруллубут илии баттааһыннаах дьаһал эмиэ ону туоһулуур, көрдөрөр. Аны бу аҕабыт ийэтэ Мария Гурьевна Лебедева диэн. Бу аҕабыт 4 саастаах ийэтин туспа хаартыската бар. Бу ийэтэ Чурапчы Кытаанаҕыттан Кытаанаҕын аттыгар Кытабаалы диэн сир бар, ол онтон төрүттээх. Бу эбээбит бу ийэтинэн абаҕата улахан эмчит киһи олоро сылдьыбыт эбит. Кини ким Лебедев Михайло диэн. Бу киһи бэйэтин төрөппүт кыыһын кыайан оҕоломмотоҕор тиэсэрэптээбит үһү. Тиэсэрэбинэн оччолорго иһэр. Медицина хайдыбатах кэмигэр ону киниттэн ыйыппыттар били тоҕо инньэ гынныҥ диэн. Ону эппит үһү. Бастатан туран бу хаана баран иһин өлөн хаалыан сөп. Иккиһинэн буоллаҕына эдэр дьахтар өссө төрүөтэ буоллаҕа дии диэн. Ону кэпсииллэринэн ол кыыһа өссө оҕоломмута эбит үһү. Сөп, онтон бу ийэтинэн таайдаах, таайдаах эбит Кылыыһыт диэн Дьячковскай Степан диэн. Ол Дьячковскай Степан туох эбит? Отоһут хаанньык киһи эбит сөп. Отунан эмтиир уонна хаанныыр эбит сөп. Ону бу Степан аһаҕас түбүркүлүөстээх дьоннору тылын аннынан хаан, хаан таһааран онон эмтиир эбит. Ити кини 70 сыллар саҥаларыгар өлбүт. Ону Чурапчы тубдиспансерын кытта олох үчүгэйдик үлэлээбит үһү. Кини тубдиспансердар кыайбатах киһилэрин киниэхэ ыыталлар эбит. Сөп. Ону бу хаанныырыгар кини тылын аннынан хаанныыр уонна бу хааннарын хаанын амсайан көрөр үһү. Уонна били сөп буола диэн баран били хаба баттаан бистэҕинэ хаана тохтоон хаалар сөп көр. Уонна кини бу ол дьону аһаҕас түбүркүлүөстээх дьону эмтээн ол хааннарын уламсайан көрөн көрөн да баран кини түбүркүлүөс сырыытыгар сыстыбатах эбит сөп. Ону мин быһаара туох диэн этиэхпин баҕарабын кини бэйэтэ отоһут буоларын быһыытынан үчүгэй күүстээх отунан ол түбүркүлүөс тугун палочкатын ааһа бактерия тугун палочкатын суох гынар буолуохтаах диэн мин саныыбын. Аны бу отоһут буолан кини бу балтын аахха кэлэр эбит куруук. Онно сылдьан бу биһи аҕабытын батыһыннара быраатын батыһыннара сылдьан куруук туохтары эмтээх оттору көрдөрөн үөрэтэр үһү. Ону балта бу биһи эбээбит кыыһырара үһү. Улаханнык кыыһырара үһү. Тоҕо диэтэххэ бастатан туран бу кэргэнэ ол эбит хаста эмэ хос-хос хаайыллар. Ону ойууннааһын диэн барыта утары барар. Ону бу уол эмиэ ойуун оҥоромун диэн ол хайа киһитэ оҥороору гынаҕын дуу диэн эбээбит кыыһырар эбит үһү. Аны бу дьоммут бииргэ төрөөбүт 14 оҕоттон иккири буолан хаалбыттар. Атыттара кэрэрдэхтэринэ суох буолбуттар эбит. Ити хаартыскаҕа били олорбут өтөхтөрө. Онтон бу Истиэндээх көстөхпүтүнэ биһи дьиэ кэргэммит көстөр. Ийэбит Андреева Харитина Степановна диэн Горнайтан төрүттээх. Кини ити Сэмэн Сопрун Даниловтары кытта биир дойдулаахтара. Ийэбит тулаайах хаалар, ийэбит оттон били ийэтэ эрдэлээн хаалар, олох кыраһыртаҕына, онтон аҕата булчут буолан куруук тыаҕа сылдьар буолан ийэбит практически тулаайах оҕо курдук туохтаабыт, улааппыт сөп. Бастаан наар олох кыра, кыра оҕо түүтүгүн саастаах оҕо ол аймахтарынан, билэр ыалларынан тэптикигин тутан оччолорго хайаабыт эбит, олорбут эбит. Онтон оскуолаҕа киирэрэ кэлбитигэр кинини Дьокуускай куоракка дом интернакка ыыталлар. Онно кэлэн кини оскуоланы Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оскуоланы бүтэрэр. Ол кэнниттэн кооперативнай техникуму үөрэнэн бүтэрэн баран Уус Алдаҥҥа ананан тахсар. Бастаан Дүпсээҕэ уонна туохха сырдаахха үлэлиир. Ол кэнниттэн биһиэхэ Бээрийэҕэ алтыыны кыһаллаахха тиийэр. Аҕабыт холобура сааһын тухары лесхоз эрэ трудовойдаах буоллаҕына, биһи ийэбит сааһын тухары холбос эрэ. Холбос хайысханы табар эбит уонна продавец. Сөп. Аны бу ийэбит 62 сыллаах кэлбитигэр биһи аҕабыт сөбүлүү көрөн ийэбитигэр анаан хоһооннору суруйбут эбит. Бу блокнотка бааллар, бу хоһооннор. Ону бу ити распечаткалаабыппыт, ону көрүөхпүтүн сөп. Аны аҕабыт буоллаҕына бу лесхозтар урут ый-ыйдаан тутууга игин ыыталлар этэ, үлэлэтэ. Ол онно сылдьан бу бииргэ үлэлиир табаарыстарын хоһуйан суруйбут хоһооннор эмиэ бааллар. Дьэ, аны бу кинигэ «Золотые семьи Якутии» серияҕа биһи дьоммут ыал буолбуттара биһиэн сыллыгар тахсыбыт материал. Ити Петр Оконешников хаартыскада бастакы хаартыска. Биһи эппитим курдук бииргэ төрөөбүт алтыабыт, үс улахан кыыс, үс кыра уол. Биһи аҕабыт онон-ону бэйэтэ мындырдаан оҥорорун, туттарга удобнай буолар гына оҥорорун сөбүлүүр этэ. Бу чучунаах кырбыыр оҥостубута. Бастатан туран бу манна киһи илиитин быспат. Иккиһинэн, чучунааххын ылаҥын эбии ууран иһэҕин, элбэх чучунааҕы тэҥҥэ быһаҕын, инньэ гынан бары өттүнэн барытынан барыстаах. Сөп. Чучунааҕы биһи кырдахпытын элбэхтэ сиэбиппит, билигин да сиибит, аһылыкка туттабыт. Тоҕо диэтэр билигин ити көрдөххө уонна аахтахха, үөрэттэххэ бу чучунаах састаабыгар калий, магний, кальций барыта бааллар эбит. Ааһа. Биһи аҕабыт ити ону-маны оҥорбутун бэйэтэ оҥорор дьоҕурдаах этэ диэн эттэхпинэ, бу кини бу анды манчыыт туох баар манчыытын, булдун тэрилин туутуттан, тыытыттан саҕалаан кини туох илимин, муҥхатын барытын бэйэтэ оҥорор таҥар этэ. Аны биһи аҕабыт дьону эрэ эмтиир буолбатах, ынаҕы сылгыны кытары эмтиир этэ. Холобура, Бахарцка көстөр сүөкчүт буолбут оҕуһу кини бу кыайан сүөкчүт буолан хааллаҕына кини кыайан ииктээбэт буолан хаалар. Быһата манна улахан воспалительнай барар, отюк оҕотуллар. Ону кини бу сүүгүн бу манан сыыйан таһааран бу манан ииктиир оҥорор этэ. Аны кыра быһыччалаах этэ. Ону холобура ынах төрөөбөккө, кыайан төрөөбөккө оҕото иһигэр өлөн хаалбыт буоллаҕына, ону кини быһыччатынан иһиччэ киирэн, ынах иһигэр маркетин иһигэр киирэн бу быһыччатынан тугу өлбүт ньирэйи олоччу төбө атах барытын арааран ынах ынах улаханнык эрэйдэммэтин гына кыра кыра гына эттээн иһиччэттэн оннук ынах ынах тыыннаах хаалар этэ. Сөп. Оннук. Аҕабыт оттон лесник буолан кэнники ол үстэ инфарктаабытын кэнниттэн итинник ол ыйда тутулла тиийэн кыайан барбат этэ. Инньэ гынан киниэхэ атын дьоннор былааннарын кытары биэрэллэр этэ. Инньэ гынан биһиги олох хас эмэ сентинеринэн отону үлүүр этибит. Ол эрэ буолбатах, тыһыынчанан кыраабыл оҥорор этибит, от харбыыр, тыһыынчанан талах сиппиир оҥорор этибит. Онно барытыгар аҕабыт биһигини чээчэр этэ. Аны бэс тугун бэс эриэхэтин сиэмэтин хомуйтараллар. Бэс сиэмэтин бэйэҕит билэргит буолуо, олох чап-чараас, олох кынат курдук олох көтө сылдьар баҕайы. Ону дьэ били мөһөөччүгүнэн хомуйтараллар. Аны уҥуохтаах хотун сибирдэҕин билигин холобура үстүү сантиметр быһан ылар көҥүллэнэр буоллаҕына, ол онно оччолорго бэрээдэк быһыытынан биирдии сэбирдэҕинэн үргүүгүн. Аны алҕаска даҕаны баптикаҕа туттарабар онно биир даҕаны кыратык да саһарбыт, кыратык даҕаны хараарбыт сэбирдэх суох буолуохтаах. Оннук дьэ элбэх тугу эмтээх оттуругун дьэ биһи оннукка дьэ элбэхтэ алтыһабыт. Аҕабыт биһигини элбэххэ үөрэппитэ, аҕабыт биһигини олоххо элбэххэ үөрэппитэ, элбэххэ такайбыта, элбэҕи үгүһү-түөнү. сүбэлээбитэ, амалаабыта. Ата бэйэм Там тугу баран үлэлиигиний? дэгиттэр. Мин оттон билигин пенсияҕа олоробун. Бэйэм студенткабын. Студентка. Студентка очница. Хата дьэ. Жатайга медсестра киниэт үөрэнээччибин. Эһиил бүтэрэбин. Уонна оттон эмиэ бэйэм эмиэ аҕам курдук дьарыктанабын. Дьарыктанар. А так тугу үлэлээбиккин саҥа? А так бэйэм учууталлаабытым уонна буҕаалтардарга үлэлээбитим. Ээ, ханнык тыл учуутала? Бэйэм математика учуутала. Бэйэм математика. Мин аҕам эдэр сылдьан баар бу табаарыһа этэ эн аҕам. Постоянно тандаҕа Ким баран ким диэний? Мухин Дмитриевич суоппар. Куруутун хонор этэ эн маамаҕар кэлэн табаар түһэрэр. Ону куруутун түүн кэллэҕинэ танда буола оччолорго дьаама. Оннук дьэ Дэлэрэй ол ол бөҕөтүн таах көрөн хонон ол тиийдэҕинэ тааҕаһы сүөкээччилэр эмиэ биһиги. ону дьэ туох бөҕө буолаллар үһү. Олох күүтэн олорор буолаллар диир. Оттон Ас кэтэһэн бөҕөтө кэтэһэн аны онон табаар иһэр да табаар иһэр аны да. онно маннык кэтэһэр. Кэпсээнтэн кэпсээн диэтэххэ Биһи аҕабыт ийэбит ханна кэлбитин билэр этэ. Сөп, олорон эрэ сүөбэти кэтэр. Чэ оҕолор, аскытын ыһылытын, ийэҕэ тутан кэлиэҕэ. Оруобуна ас сылыйыытыгар ийэбит тиийэн кэлэр. Оччолорго билигин курдук төлөпүөн да туох да оһох буоллаҕа дьэ. Аны наһаа үчүгэй табаарыстаһаллар, мин аҕам Инньэ наһаа үчүгэй гынар этэ. сэргигэ тохойуккааҥҥа дылы. Наһаа да үчүгэйдик.